proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Here goes everything. Fisherman Dan, you dropped your net. I know. I did it on purpose. I'm giving it up. What do you mean? Did you get a new one? Nope. I'm on a mission to save May bag nga alaw tayo aming kakabsat kang rana nagitiubing nga naanos nga agdindingig iyan agbibuhay dati nga programa tayo ket kablaawang kayo itinapintas ket naragsak nga aldaw ket pa-check nga nakasagana tayo manen nga gadal iti lektura iti salunat tati kasta ket agbalin tayo nga healthy and strong iti daytoy nga taon 2021 kasi pala kuma nga dagitoy nga tips tayo ket maaramid tayo tanong di kasta ket agbalin tayo nga kananayo nga sa lunat before tayo nga garugyan daytoy nga lektura tayo ket madan tayo pa iti agkararag tayo amami nga nasidalangit agyaman kami ti daytoy napintas nga aldaw agyaman kami ti adu nga bendisyon ngayon mo titunggal may sakada kami ket kami managadal iti lektura ti salunat ket sapala ko maapo nga sika iti makadda-kada kami daytoy ti daw-dawot mi tinapateg anaga mo Jesus amen. This is your Adventist World Radio. Ket iti daytoy nga aldaw ket iti tema tayo or iti topic tayo ket pernicious plot. Anya ba dagayjay plano iti maysa nga kabusor tayo tao ti kasta ket hantay nga nasalunat or nya ba dagayjay plano ket itatak expose tayo. So dati ket napintas nga adult tay tatangal daw nya. Tato ti kasta ket hantay nga matnag or hantayo nga malilaw iti kabusor. Amo tayo nga datayo ket pinarswa ni Apo Dios kakuna natin ket we have wonderfully and marvelously made by God. Ket amuyo amin nga parte iti bagi tayo amin ti mata tayo ti buok tayo iti ngiwat iti ima tayo ti saka tayo amin ito ket perfectly nga marvelously nga inaramid ni Apo Dios ket maysa nga pinaka nakaskas daw nga naramid ni Apo Dios iti daytoy nga baykit daytoy makunkun na nga utak or iti makon ko na nga brain, okay? Amo tayo ti brain tayo hanuni nga dakkel dikat ko na natoy kat may agko lang 3 pounds or 1,400 grams laeng iti dagsen iti daytoy nga utak tayo. Kaya kung nanatoy kasla lang bunch of bananas, okay? Nagitikat kasla agtimbang na kasla lang bunch iti bananas or few bananas. Kung na to'y pay, nati research nga ti skin tayo weights twice as much as your brain. So, dakdakkel pay or dagdag simpay, daytoy kudil tayo ngum na jay brain tayo. Ngum ti amazing, kung na to'y iti brain tayo, adu iti maramid na. Daytoy brain tayo or daytoy utak tayo, kat adu dagay capabilities na with ideas na, no kasano dagay ag-compute, no kasano tayo ag-decide, or anything that will do kailangan iti mausar daytoy nga utak. So iti utak ket kun natehan unay iti tsura nakat kasla nakita kay iti walnuts, okay? Daytoy ket kasla walnuts ket kun nadtoy nga daytoy utak ket kasla pinkish, okay? Pinkish gray walnut iti tsura na. Ket no kitaan tayo pa iti MRI or iti scan nga God gave a protective. Tayo tikas nagat maprotektaran dayto nga utak ini kana nato iskal. Kaya iti bungo tayo. So dito iskal iso iti bony hard bony stone bones tayo tikas nagat haan nga maprotektaran DJ utak tayo. Ket
kasta kat haang ma-injured or adalat nga safety. Ket dayto no kitan tayo unog iti utak tayo ubing kat agato ti division, okay, division of our brain kay adu nga different several parts ket ada iti several parts ada gijay functions da. Ano ti cerebellum, ket duma pa nga dati 4 lobes iti utak tayo. Ket kunanan toy nga dapat iti part iti lobes tayo nga isulang iti feelings or emotions, ada pa yung coordination iti eyes tayo, coordination iti movement tayo. So amin nagitagat aratoy brain tayo. Ket iti pinaka-importante nga part iti brain amoy ubing kaya makunkuna nga frontal lobe, okay? Kada ito'y frontal lobe, ito'y aratoy muging tayo, data iti pinaka-protektaran tayo, iti pinaka main seat iti dato'y amin nga decisions tayo, amin nga plannings tayo, kaya nagayay choices tayo iti inaldaw-aldaw, ito'y amin iti mapaspasama. Kastang ba iti connection tayo kini Apo Diyos, iti pinag-worship tayo, iti pinag-meditate tayo, kaya nagayay amin nga religious parts, kat ito'y amin, katanya, ito'y iti mapaspasama amin iti frontal lobe. Iso nga, iti niya iti may nga plot or plano ni Satanas. One iti may pernicious plot of Satan is to destroy our frontal lobe, to damage our frontal lobe. So, ti may nga atake ni Satanas is datoy frontal lobe tayo. Tawas nga ma-damage or ma-destroy iti frontal lobe tayo, hantay nga ma-discern, hantay nga maamuan dagiti spiritual things sa kayat niya po Diyos nga itid kada tayo. Iso nga ubing, we need to choose, we need to take care of our frontal lobe, okay? Tadi kasta kat hantay nga ma-deceive daytoy kaaway tayo, okay? Tangarod kas konaktatay ni Satanas nga isu ti kabuso tayo aramidan namin nga pernicious plot. Tadi kasta kat ma-damage datoy makunkuna nga frontal lobe. So we need to be on guard, okay? Kasano tayo nga i-guard or kasano tayo nga protektaran daytoy makunkuna nga frontal lobe tayo, okay? Of course, maprotektaran tayo iti frontal lobes tayo ket nga babaan iti panangan tayo, okay? So nga di ba ada iti napalbalabas nga topics tayo nga iti importante iti makan. No kasano iti yunag tayo, iti bagi tayo kamapekturan mat iti panagpanunod tayo. So, kailangan nga be temperate. Anyaman nga naimbag at we need also to balance. Anyaman nagajihaan hantay nga isarek iti bagi tayo. Of course, anya pa iti dagaji mang damage. Okay, anya pa dagaji banban lang amang perdi. Iti dayto nga frontal lobe tayo ket dagaji drugs. Okay? Magigas ko marijuana, shabu, cocaine, heroin, dagiti ag-agas. Okay? O dagiti banban lang amang perdi kadagiti utak tayo. So dagaji ubing o dagiti teenagers nga isu nang rugi dagiti shabu, marijuana kadagitoy katahaan nga nasayaan kadayto iti may nga plano ni Satanas sa kasta ket hantayo nga ma-discern dagiti right or dagiti spiritual things, okay? So dapat ket iwasan tayo dagiti so dagiti agas nga haan nga napintas iti nga mangperdi iti utak tayo. So tanong kasta ka maiwasan dagiti nga agas ket mga telatan or i-maintain tayo kadagiti fruits and vegetables iti diet tayo. Ket anya pay ada pa iti daytoy ada tatalo nga drugs or nga very harmful drugs nga isirek tayo iti bagi tayo. Anya dagiti A and C daytoy makon nga alcohol, nicotine and caffeine, okay? Ket amo tayo nga dagitoy ket haan nga napintas iti bagita especially di frontal lobe tayo. So no inom ka, nagsigsigarilyo ka, umiinom ka pa iti kape, nya pay soft drinks dagitoy ket nga banbanag isugan man inot nga mangperdi iti frontal lobes tayo. So nga dapat ket
maaywanan tayo gamit iti frontal lobes tayo babaan iti panangan iti right things or kahit naadal tayo dagitan so tayo nga discuss amin dagiti na pintas or dagiti right nga kanon iti bagi tayo kas kini Daniel ken dagiti gagayem na amo tayo matipakistoryaan dahito nga istorya nga gapu tahanda nga pinili iti makan iti aring ino dikat kinanda niya iti baga ni Apo Diyos kadakwada nga mangan iti fruits and vegetables and nuts na kastagat agbalinda nga healthy and wise tayo. Kastamat kumakada tayo anak, okay, kastamat kumakada tayo nagan giti ubing itata nga kailangan nga rod nga kitaan tayo nga naliing no iti serek tayo ti bagi tayo di kastakat maiwanan tayo iti daytoy nga frontal lobe nga isu iti time or daytoy nga place nga makipag sinarak na po time for worship is in our frontal lobes ngam no natayo katanya no natatayo kat na adik or natayo kat adu iti kanahayon ngagbuy-buy iti TV okay dagiti TV progress amoy kadi ubing no maadik tay gayam or adu iti panawon tayo iti pinagbuy iti TV katanya daytoy kat mangpardimat gayam iti frontal lobe tayo tapay tati makikita tayo langit jay katang panay dakes iti makikita tayo jay kat haangan na pintas katang advertisement nga isu iti mangtagmat iti banbanag nga hangan na salon at iti bagbagi tayo so kailangan nga kitaan tayo mabali ba siguro buya dagiti nature dagiti documentaries ngam dagiti kaaduan na nga magbubuy ta nga drama love story pinatay kataan nga nasaya at daytoy ket kunana narigat ti gaya nga makapag-choose is to right when we are addicted to TV ket kaduan na pay dagiti na TV na di screen time na katanya handa pay nga agtulnog kadagiti naganak na kat adu iti mabubuyad ang harmful kay kasla ko may pinagpatay pinaggulbud kay amin nga naladakas iti makikita iti lubong itatababa iti pinagbubuya so kunan nato iti may nga studies nga kunan na dahil iti pinagbuya gam iti TV ada iti 17 ways okay ang gado nga ways nga makapag harmful iti banbana nga panagbubuhay tayo iti TV. So, nga ro to being nga we can protect our minds or we can protect our frontal lobes by avoiding watching TV. Okay? Tato di kastaket nasalunat alata ito nga utak tayo anya pa iti pinagdangdangag tayo okay dagiti pinagdangdangag tayo gayam dagiti rock and music dagiti rock music gayam ket maysa gayam nga mampardi iti daytoy utak tayo dagami rhythms okay rhythms iti rock niya ket mang slowly by slowly ket mang pardi jay frontal lobe tayo okay so iwasan tayo mat iti agdengeg dagiti rock and roll nga music nya pay dagiti games okay dagiti addicted ta dagiti ML nya pay Dota dagiti video games itatama paspasama dagiti adaan iti balbalay tayo, gadi gagayim tayo, kaday iti gayam o bingkat nakapag damage mat iti frontal lobe. Okay? So, avoid doing or engage in games. Kanya pa, atoy, fornication, porn addiction, okay, especially dagiti ubing nga lalaki na nalaing dagiti porno, okay, dagiti kat amuyo gayan dagiti mabaon gayan di pinagkita dagiti pictures, dagiti videos nga haangan nasayaat kat mabalin nga makadamage mat iti anya utak tayo. Okay? So, di makan, dagiti ag-agas, dagiti mabuybuya tayo, dagiti madengdengeg tayo, dagitoy kat iwasan tayo kasta atoy frontal lobe tayo kat agbalin nga healthy. Okay, so anya nga rod ti aramidon tayo tatno ti kasta agbalin or ma-develop dato frontal lobe tayo ken agbalin nga healthy. Okay, ket agbalin nga
strong, okay? Nga ubing, okay? Especially itata nga maud-udi nga aldaw. Sino kada kayo tagbaling nga healthy and strong iti panpanunot, okay? Of course, amin tayo siguro kada kayo stress iti modules niya. Kat no modules iti usaran tayo iti utak tayo. Amoy tayo tikas na katagbalin nga healthy iti brain tayo. Ikang kayo iti tips, okay? First, we need to have the fresh air. Amo tayo mat na adal tayo iti munang aldaw about the fresh air. Iti maitid iti fresh air, good circulation, nya pa oxygen iti frontal lobe kan inti intero nga bagi tayo. So inhale, deep breathing. Malagap yung deep breathing. Okay, so deep breathing can make our brain healthy. Exercise, of course, exercise. Kay exercise kami kat mang-circulate iti blood nga properly kay mangtad iti oxygen iti brain tayo. Of course, good food. Nagadi good nga inted niya po Diyos kada tayo fruits, vegetables, and nuts, grains for our frontal lobe. And of course, sunshine. Okay, recap lang natin niya umbing ta nagitikat na adult tayon. Sunshine, fresh air, good food, water. So dagitoy it makes your brain healthy. So another thing is challenge your mind. Okay? Mag-agaw kayo i-challenge your mind. For example, ag-memory verse kayo or ag-memorize kayo. Iti ado nga verses from the Bible, promises from the Bible, or babalay nyo i-memorize kada gaji countries, intero nga lubong, o, diba? I-challenge nyo, Sudoku, anya pa da gaji mind challenging iti mind, at tikas takat kanayon latang hangag shrink. Hindi ka tumakdakkel ito'y utak tayo, ag-develop ang permi ato'y utak tayo, okay? Of course, agbasa tayo dagiti libro. Sino ka tayo nalay nga agbasa ti libro? Tatangami na, gaputa dati cellphones, kat malipatan da matagbasa iti libro. Ngam, ubing amuyo, ti pinagbasa gayam iti libro, it will develop your frontal lobe. So, i-challenge ko kayo, ubing nga, agbasa kayo iti libro. Okay? Of course, another thing tatno kasta kanya frontal lobe tayo ma-develop is go to nature. So, once in a while, apang kayo baybay or apang kayo bantay, apang kayo karayan, just enjoying the nature. Apang kayo hiking, swimming, biking, dagito nga banbanag kat ma-develop gayam iti brain tayo. And of course, got problem solving, okay? Puzzles, okay? Puzzles, expanding problems, dagitoy kat mayat, okay? Aside from that, kat dagajay good music, dagajay instrumental music like piano, guitar, violin, dagajay refreshing or hymnals. Dagito gayam nga music at mampapintas gayam bat gayam iti frontal lobe tayo. Wow. So, no dati tiyempo yo, agdungag kailang iti music. Okay, good music, good instrument nga iso iti mang pintas or mang develop iti dayjay nga frontal lobe tayo. Okay, aside from that is of course we need to study the Bible. Okay? By studying the Bible ubing, ti pinagbasbasa tayo, pinagad-adal tayo ti Biblia, we will also develop our minds. And of course, the best thing is to memorize the memory verses. So, ma-challenge di utak tayo ag-memorize ta. Amo yun to ti pakasarakan na or makababalik ka kapag share with friends you once you memorize the verses. So, it can also develop pala di frontal lobe tayo nag-memorize tayo dagajay memory verses. So, exercise your mind or exercise your frontal lobe, okay? Kasi nag-exercise, back to tayo, listening of good music, eat the right food, anya pa, read the Bible, memorize, go to nature, fresh air, sunshine. So, dagitoy nga tips kastagat ang balin nga healthy and strong natin panunot. And once nga healthy and strong natin frontal lobe tayo, it's easy that God will talk to us. Nalaklakalangan ni Apo Diyos makipagsarita kada tayo ket maawatan tayo no anyati kayat ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. So kunana toy nga the last is choose only the best to see, hear, and to do. Ket daytoy for sure you will have
a strong, healthy frontal lobe and help you to get ready for heaven. Kadyo kadi iti may sagana nga panjilangit, no kayat yu iti may sagana nga panjilangit, dapat nga ron nga nalinis, ken dapat strong and healthy daytoy frontal lobe tayo, daytoy iti place nga Jesus will able to talk with us. So kararag tayo nga ron to be, kararag tayo, ang yaman kami o Dios, iti daytoy napintas, nga adal mi, may papan iti brain, at utak mi, kaya sa pala kung maapo nga tulungan na kami, nga i-guard, tulungan na kami, nga mabalin, agbalin nga, nasalon at anyaman apo ti makita mi, anyaman apo ti madengeg mi, anyaman apo iti aramidin mi, kat amin may daydayo ko maitinagan mo, kat amumi nga satanas, iti kabusto mi kat aramidin ang bat amin nga kabalan at adikasta kat matinag na kami, nga tulungan na kami apo, ket agbalin kami ko maapo nga silaw, agbalin kami ko mga ranyag, iti amin apo nga papanami, iti unog iti pamilya, kastama iti gagayem mi. Dito ti daw-dawot mi, tinapantay ka na mo Jesus. Amen. So, agyaman kami manan apo, kadagiti ubing, kadagiti naganak, kadagagayem mi, nga anos, nga nagsuporta, iti dito nga tayo matayo something better, iti lektura, salon at kadagiti ubing. Kaya dito nga ro, Sister Maya Ramos, agpapakada-kada kayo, and God bless you all. This is your Adventist World Radio.